Chicos, no nos fuimos de parranda. Llegamos a nuestro destino, gracias a las indicaciones de la persona misteriosa. Entonces, ¿derecha? ¿O izquierda? Estamos en lo que parece ser la tribu de Cosmo, aunque ahora es como su reina o algo así. Y... ¡Cosmo! ¡Ay, te eché mucho de menos! Hey, Cosmo, ¿te acuerdas de mí? ¡Era bromita! ¡Era bromita!